الحمد لله. الحمد لله, gelli soxaba manelle. الحمد لله, gelli daru malenki. والحمد لله, gelli lenki ma xumbane. والحمد لله, gelli xumbane ma harabada. والحمد لله, gelli binantaxundi. والحمد لله, ma kallen birenga. Arna lato. Misal. والحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين. بأبي وأمي هو، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasu kuɲi, nasu xanta, nasu mama, nasu jura. Igo, yaxare, lemine, xirise, sere dallante, be garo har daru. Naam, lenki wona alxamisa ɲadi, xasanne xoxone 29. Hijiriya nga 1443. A ga gemu octobre xaso 7, 2021. O ga taxu 20 ke si wo jabinden kamma xo lada moxo, o ga hinna sara debe ke di. Na Alla ɲaga ti toxonun ŋa, i yan pasu toxonun cuwa. Na ɲaga ti maxankutunu, i yan pasu maxankutun cuwa. Alla na hinne huru kuwa. A saxen nondi da. An ge ɲimme ga nan paxile ŋorni ku furu kamma. Allahu akbaru kabira azima. Ko wonu ga daga haqqati be. I ma simme na daga ken paxati. An ga na simme ku furuwa. An nu kuɲi masalanŋa. An di ɲi soyiniya. An di ɲi sangana. Xaɲi ga finin koyini me. Koni hadamaren me ɲana hidi o gantatu. Ano hay dingira be sasa kundu ke duna ga mo xobe. Nan ta n bakka di ya forcé. An bakka di ya forcé ken xanta ko to an bakka di kamire. Kallen na lagana kan dingira, na lagana kan paxati. Nke, ange, Bangali, Kartumu, siri wo siri ga mokoy, min toxo yere. Xa moyen tay. Ki fure be su ga daga, honu xoro, honu ma xoro, yugu, yaxaru, lemunu, xirisu. Alla watini Amerika, o ku soronta gaba Amerika yo, downtown. O ku soronta Amerika, o ku soronta Congo wa, yo, kera wa gemme. O ku sere xa ganta France, o ku sere cune Espagne, aha, xa laxara ke ni dingira yi, an ga ra sere su wari, an corongono. Arna hinne hurunga. Na saxin nondi da. Na kummin murondi da. Be ga nema ayna jidi, be ga nema ntana ya Rabbi, ya Rabbana, ayna bugi kamma. Yello siru ga ni siru ni fane ga fe. Nan cagena Alla ɲaga ti toxonun po siru. A di maxankutun po kallankonga subhanahu wa ta'ala. Ana watunton caga jamandi. Duna bire ke noxondi. Watunton ɲa bittanta suyi de. Hari kasoranko watunton ɲa bittanta xari. Yo, ba nje bay kaso ke ata. An bugu haqqatin tuyinde. Hara gana ga inda ti 30 siniya, sino 10ya. An ga kan kana ke an ga yene. Hammi ke ani tangana sinna ɲa kundalle mundo an ga hama kara. Hakina yinkin cige mina yan kan ya xotama. Nan kenke, nan kenke moxo be gan xawa ke ɲan xotama. Alla gana sane watun don nangani jalla wala. Alla men toni ɲagare Cheikh. Jinna ŋate, fata ŋate, kenu ŋate, saha ŋalla maxa. وكن لطيفا بهم في كل نازلة لطفا جميلا به الأول تنعزل. وليهم كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خاضعا والقلب منكسر. Allah. Watte, anta sere karni kotan kane. Xa awa dimina lorandi. Awa mone lonandi. Awa xonnun cogon lagandina. Kasoran ko Alla gani bagandi, ya Rabbi, ya Rabbana. Benu ga sanko, i sarano ganti raxetu. Alla wi raxentu. Yogonu ngana muku soro, soro nga katinu ku, kiyen ɲani sigirantu. Alla ke ngi sigirantu, ya Rabbana. Sere su ga giran ma dan pa bay silami. Arnan cagandi katiya. Alla ga kiti benu ga kara, arna sunon tongondi sara nondi. Sere su ga do duwawu mundu, o duwanda, to sondomun ponno, a do rakke, duwawu mundanan cu, haju mundanan cu, fofo ga ni silami ɲa yi, yaxari murana, igu murana, kompo murana, kayiti murana, golli mundana, wisa mundana, konti manga tampi, o duwa su da. Na hammi loxa minu njara kalle ŋa na kiɲar na no ndi fanay ga fe. Ke su hana be ga ira ti mata akhuhu shaqiq. I gida ɲigo, i gidan fati. I da su ga saxe habe. Mata ya yaxi don yo. A ya yaxi don niya. Ke ɲan fati na leɲugu ɲeri toxo. Leɲugu ku ɲeri suwa France kota be ga xo lenki. Segundi ma hadalla garo France. I ga ra tambo be wari fure ke falle. Million 14 wa tambo nay. I ti keke, ke men da du taxandi. Million 14. Leɲugu ɲeri. A su ga France, a su di golle ŋa me. Xa xusa taxandi million filli filli ho hona tuga. O na xana tambo mugu xa habay. A ti korle mununga. Na pi, na pa, na pi, na pa i koray. Bon, i fa, i lemunu ku fa ba, i gida gani wini kabe de, lemme ma kake xoba da, ay me anda kake xoba ti futte. Wacca, lemunu ku fay wini ken kadi. Gelli gara i bagandini ken kano wana kake gaga. Na tambon tuga bakki gida ke, kutti be gana toxo. Lemun na taxandi. Bo i ma dinga tambon tugana. Xasoro ɲeri xaw gulñan. Xa i me haba sarante. Miliŋu 14 tambo gay. Gella gani sariya ŋa da ken kideye ni bagandi kake na kake gaga letanga. I ni gida tambon tuga. Hobe gana toxo lemun na taxandi aljawab. Wona ti axi ke dangani jaabe ngani hobe maxa yere. Arna hinne hureke, angidi arna hinne. Na saxe no ndara, hili arna hinne ti Allah hinne yurwande. Ado misilmi hurencu lew, arna ke tambo tuganden no wondi wa thaniya. Nga hillandi be konnanda. Kema ko yinan ti seren nan nuru xoto Allah gara mundu. Matanna maxa foto Allah maxa gara Allah gara mundu. Ke ngana ga he axi. Est-ce que konne me ke ko sasa? Konne ko tan ke. Seren ke na Allah gara mundu tan. Ke ka sigindi gabe lemmun da na may to xille mona kura mu yogonu anga ma mulle har nan du wanda yogonu si xasu tumyo da ngini ikilu kenta wallan kam. Ando Allah na ga ke gana saha nan di kundu wani. Konne me wa ke. Kuy men xase nan baba ke ta ke oda tambo ke baba tambo oda bertale oda ome ni me. Xa me, me. Faransin xane ina tanda me. Kutti ke diga me ke halla ga banga be, i haga nda, way me. Ina ko sa kuru. Hono, France kutte ngana. Wa salita nga sikkandi be kono, no way gana ga ku angidare mukumaxa. An xawa ina tambu ke tugana bugu habenga. Tambon xibaren kanunten ni bonandi mi ɲimme kise ga maxa. Amay sallini fure tambo gani. Ganni kembe moye ganta maxa. An na mugu xa salli xa axinga. Tambo ɲane. Alhamdulillah, ne woye ngari. A ti hure be gana tambo to a tambo ni ke Muhammadu Rasulullah. Ana bugu baytuli mali, misilmon na burin komben. I billa ga taxulu habe ke kandi. Tambo nga habe nga wi kummendi. In xawa tambo ke tugana. Na tuga ti gol ɲan xalisinu. Ken gantey fure gana karna foto xa xa maxa. Xana tambo ke bakka fure ke na buri toxonte ke di. Fure ngana kara tambon pina mbakka hina. Ken palle hure njogonu xo ga fiqihinu nga moxo be. Ken palle hure nga wasiti kebe nanti xana kebe kini kari say. Xana ken xa bogadi. Ken palle kita xana kutten taxandi. Xa kunga sakkanta andi ga moxo ke da hay xo kake ga France noxo ɲani. France kanun xalisi nga be ɲani. Ara wa ɲana ke tambo na tuge kutten na toxo. Ina tuga. Ina tuga. Ina tuga ti goli ɲan xasinu ke ngandey, ke ngandey xa. Ina habe ke ka ke ke ngaga tambo ke nan tuge. Kelli gana dunga maxa. Walhamdulillah. I ga ma dunga maxa axi. An bay walla de. Mani foni nga tanni wara. Parce que xibare be gan ke maxa ke xibare de alloxo. Bo leɲugu ko a foni habe en xeyenga. Sere axi gana kara. A gana har leɲugu bane toxo. Ta kenda kan kenda xeni. Gella nga lemunu kuma anu kita sagandinde ma kende. Ken kuna tambo ke, xeye ke, pakki lemmen dan kenda. Iya foni xe tambo ni ya habay. Wa thaniya. Sabu hilali be nga tanna ke, i ga baram maxa na xibare ke wara. I maxa daga ntuhuma. Nan dallahi xasinu, wallahi taxunu xalisinu kudiya. Wa thalithan, sabu sikkandi be nga tanna, i gana baram na xibare ke wara. Tambugu mun ganari. Sey xa ga dange ni, hari gana daga ntegata. Awa, era mun pay de. Ngida yimire mun pay kusante. Lenyugu ɲeri, i fayi, i xiri senni kariya, a ɲan xalli ken. ورابعا, sabu na xa tandi be ŋa ti ga ma dunŋe an ni wara, mbaga sikka i ga ma dunŋe malla wa kake me ga gana par la force. Ko en tant que ya fa bagani. Luwankara. Yo, والسؤال الثاني. Question hillandi ɲa hayere. I da xusuwa mundu. Ay da tirindi a dunŋe mi ga rono tay. Xasu filli falle a ti ken nta ke Yahudi. I ga na tina ho, a na toxo i kana, a na toxo i diga mburnu, a na toxo i awa i misono. Ku yaxari ndambu. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. Kinen ga na warawo. Awa kinen na buren cagana i ba, الجواب. Wo na ti jaabe ŋa, إذا تبين للرجل أن المرأة لا تحبه فالأحسن تركها. A ga na labe i go nanti ke yaxaren ta munda. Wallahi, a ho sire, a ho dahante. An na mungay, xa xo mi xanuye, xanuyen xa ni xanuye ɲata. I golla wa ɲina watu nanti yaxaren ti mundane. Xa haragan perdini bireyen kutten cuway. Haraga arisar nun cuwagan kutini. A ɲina batten ŋa. Ken ta xotanga ma mulli xadi, an ta xa kittay i sagon xay. Yo, ken ga na ga ya sul. Sere be ga ti nta munda, c'est vrai, digan toxinte, xa kamandanto malli de. Matanda juwaranti habati be ga ti nta munda, a kamandanto mandi. Sere ga na ti wacce nta munda, a danto mandi. A xibaru sunta xamma. A saharen ni ken ɲa. A na mungay. An ga na yaxare ke wara, pakkille men ta saga. Wasi kanjande warawo. Xorna yaxaru ku naburu sagande ke moxon tuwa. Yaxare na naburen cagana kinen ŋa kambire, yaxare ɲa ga na ti nta xa kinen munda. Je l'aime plus, je t'aime plus. Je reste plus avec lui. D'accord. Il est où son xalisi? Donne-lui son xalisi. Comme tu l'aimes plus, nous aussi, on peut rien faire. Mais son xalisi, donne. Donne-le. Sinon, si tu n'es pas donné son xalisi ici à dunya, tu vas lui donner hankanen, à côté de hankanen la. An da famu? Yaxare walla an kallunu ga na ire men ŋuta maxa an ke ma wara. Alla an ke ma ɲaxen ŋara, an ɲaxen coro ɲanna wuta maxa. I na an xasunun kini ya de. I ga mi kini yere, i na re kini hankanen. Yaxare ɲa ga ti nta xa munda, an ga xa. Har ken xa, attention. A ga na yaxare ke yonki ɲa ga kuti amma xa an ga da toro a buru, ma ga ti nta xa munda, an ga xa sinunŋa, sariyan ti ni yaxare ke xa sinu ko, o ni wutta maxa o ni saga. O na ra ga na ti nta munda kundun kundun ɲa yi ta, a na an xa sinun bagandi. Ma famu. Walla kaldunu a ga na yi, an kaldunu a ga ɲi le ɲaxare ŋuta maxa, Soninko nti, kide bane maxa be taxaye. I na an xasunun ko ti kina. Xa ɲaxen ga da fofo ɲa ŋa, an butten ga, an ke ŋa ti ke nda wara. An ta xa fo sagana ŋa. والسؤال الثالث. Keso sikkandi ɲa hayere. Ma kaman keso ke fahamu bien comme il faut de. A na wa ga ti kahinna ɲa ti. Nan kahinna ni na ke xobo. I na xurusi, i na sado ku taxan, taxa, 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 taxandi. Normalement, an xawa, an ga da honni be fahamu, a na xo ke ɲa. Ma ti xalisi kutte ɲa n toxo ba, xalisi ke maga bo, a ra nta taxandini hadamaxu ŋa. Bo, i xa ga na ti na taxundi ma katta wa ga xadi, ken xa xibare ŋa moxo be. Normalement, a kama ɲimme ga na digamu ku moxo kunda wa fahamunu wo. Bo, xalisi ga roxo moxo moxo, n ke maxa a ra wa taxandini. Hay ho ho ga na sentiment a kitta, a ra wa taxandini. Xalisi ga na ga moxo moxo, a ra wa taxandini. A ga roxo moxo moxo, a ra wa taxandini. Xa ga na pare nanti xa na taxundi katta waga. A xa na konno de. Xa ga na gemadi fofo ntay, xa bane. والسؤال الرابع. Ke yani keso na xatandi ŋa. إنها كانت في فرنسا. A ti ni Faransiya. I dire mu ɲambugu. Na mugu ne, i gari Afrique yere. فأصلح والدهم أوراق الكبار. I kina na lemmu ku ho xoron ka hitunu a sigidiya. Fo xoro ku di ka hitunu kita ku ɲele France. A toxo fo tugunnu ku filliya. A ma sigi do ku ɲa ka hitunu mbatten. Fo xoro ku benu ga France da ku ŋa na naxa hankayi dangani. Birenu, i na xusa wecci kuttu ŋutu, i ni xobo tankali gemmun ŋa, bombo, i na kini, lentugunnu ku filli be gi maxa dono, i ga ma tere, i ti na ke ɲa tirindi ma na i ma ken xa haramunte ɲa, الجواب. Jaabe ŋo do Alla ɲa ga subhanahu wa ta'ala, yelle Alla ga ba mu ka yi tilla ga na ni wonni. Na baraki ran dalle mu kuyi. An ke kesu ke, an ke na kesu ke ma. I don't know. Nta tuma ma hata janna ke tirinde. E ma na ke gay. Fofo nte ke. Alla mu xoro ɲa nda na halliti. An na wecci bo kinga na tankali xobo lemuna mbucunnu nda. Aywa, ke ta ke. السؤال الخامس, ke so kaganda ɲa hayere. Ken ko te gari ntiren ka fatawa o ga tini, i yogo ti ko, mungura yimme o, ma tangane sakka ba. An na maxa ɲimmunde ŋeti furu, ɲimmu nga ti kara be pita di patata. I ga da ken terin kani, kidun ko saware ke me ke siwon kamma. Bare be gi kompendi. Ira bare ke pose moxo be. Masha Allah, la quwwata illa billah. Bare ke yimmu. Bare ke, ما كان لأراد القبلة، إلا القبلة. Bare ke an ta nun na katta ke, i ga da bare ke pose moxo be de. An ta nun jonkoyinten na ke Makka ɲayi. An ɲin kollan jonkoyinten ŋa katta kin xennan. I kina soro ɲanti da ke moxo ma ɲa. Foy ni bare ke chance ya. I da ko i kina da, i kina ti kunni bidi anu ɲa. Tanti ke maxa yela ga bare ke chance na. Na fina fana. I ga di nangi ke so mugu wani, i kilon ko sawari ga dan ke bare xibaren. Est-ce que ke digame sa hande ɲa? Nan tangane an bare en pose na ko. An na maxa bare ke tanu ŋara katta kimba kambange. Al jawab. Wona ti jabe ŋa, an ke na tongono. لا أعلم الدليل على هذا القول. Ke sehe be kunda nga tan kina soronda ko. Madalla way ke, nto a gunta dalil ke. Hari ga tini sere be gani haju tugene. Gunne bange ma tangi. An na maxa tono katta kiyen bogura. Maxa tono katta kimbakka. Maxa mpalle ko kimbakka ŋa. Kanun noxon pe. Kanun noxo. A daga seren nan paju tuge. A na jonkonten ŋa katta kibula ŋa. A daga mpaju tuge, a tiri manteya katta qibula ŋa. Xa baren caxu moxo, ken toxo xa kompen dabari moxo ɲamaxa. Xa kompen xoro moxo, a da yuruwe moxo, a do an ga ra palasi kitta moxo be sallira, sariya ma duran ba suro ke noxon. Bare ke tanu, i wa katta kimbaka ŋa ba, i wa katta bambugu ŋa ba, hulunga na kono fof ko goto. والسؤال السادس. Ke hay ke so tumundi ŋa. أمه سلفة أباها. Mocin salafati ya kita, wala mocin salafati ya, nge men taxatu ke taw. Yani birono wa me ganda arabin xanne ke ma, wa gujumbana soni kan xanne ke. Ken sine men tirdi faransi ti mbagu kan kulliya. Sawrin xaramo kunda ra xara sawrin ngatu kulliya, kulliya ɲana no. Wonati ke bo kulliyatu da'wa, kulliyatu hadis, kulliyatu Qur'an. Hega man xama jarbi tinke da mbo kan kulliya, ndinge bugu kulliyatu soninke. Diga men den. Ati mandi ha ba sumundi 1100 euro. I manda ken kini ha bay tambonga. Yani i ha banda ken ŋuti ma maxa tambonga. I gona tara sumundai, i gona tara babay. Soninko nga dabana moxo be. Aw. I habanti i mani babu 1100 euro i ma da kine. Ucce ke anda Allah tambo matuge. Be ra kesu kiriti. I hanne ɲan. Ati i ma gani haba tirindi haqqati su, i habana kati xo buna diren nan. Anna mo ke bane sikki kan ferenga, i bane ɲi ke, i bane ɲi ke, ata ana i ga kundum be, adi ma soɲi si ka ke ferenga, i ma maɲi gole yanga, ma ti ma da soma sinne kita kundule, i gara ku taga ita, papanko si baba yi, ay papanko tani babi, ani sumundi ya. Hari be a kori kitanay. I dina ke ɲa tirindi, sere gana xalisi utu a ɲaxe maxa sumunden kamma. Ken kitene kammo. Al jawab. Wona tanda ngani jabe ngalle ɲaxare. إن كان الأمر كما ذكرت فالسلف هو السلف. An ga ra ko moxo be gella gana kunduwa. Sumunden gente o ɲane sumunden de. Gella ma gana yampa. Alhamdulillah. Amma gana yampa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Anda famu de. Awa, gella ma gama yampa su, awa jaba ampa ba yani tuba. Bo tambo ɲani o. A gana moy gandan baba maxa. Ma gana bara tugana ngi mbegere kesu kirti kundu, on dirait que vous-même, vous êtes en France. An be ga da keso kerti kunu en tant que an ma da an baba ni, gella an baba ga ma dunga tugana walla moyen tamaxa, nga da kiti hana be wari, an ken toxo sena, a tugana an baba da ba. Maman, c'est pas grave, chien. Voilà, moi je paye. Moi je vais payer pour mon père. Après ton père, il va faire beaucoup de droit pour vous, pour toi. Ken tire ɲande, ken kite kundu, an ga na katu ken kite dabar ne. Oh là là, c'est incroyable mais vrai. An ga na xusa ujune kilo kame ke ŋutune kini amma. Maman, tiens. Papa tambomba. C'est fini. An daga jangen kari, an mari takken kita, an paba kontani, an paba ɲagali, a na duwanda. Gella gana, Allah ganta tugana an paba da. Walla moye ganta maxa. Yo, an kin pay bakkina xa keta. Maxa laxerati. An po hosunte yere, an paba da mani. An na maxa daga himbi. Soni gan xanne, komi xa sare français, ndotu maxa wa himbi yentu. C'est-à-dire, an paba maxa daga suno tanga. Lemmen nan paba sunondi a ma ɲa. Surtout an mara ŋojo ke, an ga ta waxo, an paba ti, yani sikki do kancuwa, kan ferenŋa, a xa na kundun be. O ku soni garan, ngata an paba da kundun be, an bagati, ilamanti. Voilà, on dit pas ça. Moye ga maxa kusa tambo ke tuga an paba da, an na kina mai. Très bien. Point final. Moye ga nta maxa n ken ni mulli ngara. Allah wa ti, mama. Bon, papa ga, mama, papa ga para tugana wara, mama. N pama ga wara, c'est pas grave. Dieu est grand. Nous, on est là, inchallah. Nous, on va t'aider. An na maxa kalimandi. Baraji duro. Xa maxa ti an nan kati an may golle ke nan toro. Man paba gara kentu ke maɲa de. والسؤال السابع. Ken ke su ɲerundinŋa. تخاصم زوجته وكانت حاملا في شهرها الأخير. A ti ni français. I di kagu ɲaxare ɲangaja. Kagu ɲaxare ke a wari jaxande ɲaɲi. A ɲi xasu lagarindi. A sare. A ga sare 10, i di be laga kiri Afrique, ke miri busunte ŋa me, i ta so ɲi sege. Yaqqe nga sare 10, i ke da kille ŋutu i ri Afrique. I kuna, i ti nta kere me i mencini. I halle butte nga yanqa, i nimisi, i ra i menci. Ali kafarandi mani me, الجواب, wala ti jabe nga. Illa no tanga setane. Setane golle ni ke. Ngana wono ke ngana ge, setane golle ga maxa ye. Sere da ɲaqqe gaja. Gaja ngana xoto mo, a ga sare kenta, gaja ngen pa kara kundu. Normalement, yimme setane gana ga maxa fangan gita ga maxa. Yaxari nga jaxante, a maxa wa serdo ke nga gajan. Fonu kundi katta yimme. Yaxaren di no ina katumi ga dadu hatay. Isi, a na fili kisi ana. Ngi Allah konanda. Tira wahu modi ali jagana. Na mugude. Naam. A ga sare, walla ɲaqqe ngar jaxanta xore, France. An ke na ko sere vacances nga. Igu yogo ɲina ko ngi maxa yimme no a ga bonbon katta wo. Iyo, Alla dande ma ke kartumu dunga maxa France, an na kartumu wutu yere. Alhamdulillah. Alla sa ge sere siru ndiga mun, Alla ga hakira ama bara. An ke ngana ke ngar jaxanta xoren toxono tangar do an kagu ɲaxare ɲa yere vacances. An ga tu, an da bonbon katu. Yaxare sare, c'est vrai, France nu jarande ngano, xa ga ne lon xoro ga nta maxa. Seyente maxa raga kippe nayi. Ken bala samana kundu de. Keta an ga to an xaran ke maxa hay. A ɲaqqe nga sare keta. A ɲa du kuwa sinde ke nan dabari. Iyo. Amma ni kuna nan tanta yi. Me man nan tanta yi, le meke mencini. Ah, gaja, gaja nge sahib. Mais le bébé, c'est pour toi. C'est ton enfant. Alle me ɲani, ma kundum be. Anda ma ga gaja mo wo mo wannan ka wana menciya. Keta alhamdulillah, bo. Awa mbutte ngari yanka, Allah nuwari. Solon ko mati gana hibure ɲa sere be an ga ma butu. An ni fare ɲa. Ki ga dan nene, an ga ma dunya ɲa i bulisay. Ali kafara miskinu 10 na kunya iga, miskinu 10 na kunya iga ndini. Miskinu 10 an na yigandi kini sere suyi, hore ga bakka. Walla man na yigandi xore soro, an na miskinu 10 xiri dome, i na ri kanta karay. Ken ga nde miskinu 10, an na doro ku kutu hohoy. Gella gana nga kini yaxaru ɲayi, gana doro ke kini yaxare be, man na kalan jaga kamma. Ken ga nde xa, an na bito sikki sumu. Ken ga nde an na kome xanne horo gelli kome ga maxa. Ken ga nde xa bito sikki an ni sumu, al kafaran ni ke. Khalas. An gar kubenu ko nan toxo mi yurdu ke moxo, la hawla wala quwwata illa billahi, astaghfirullah, hasbunallahu wa ni'mal. An gari ko tampakka su honday. Xa ho sire haqqe ya sigindi, haqqe bi an ga dumandi na ganta xenna maxa, mi ɲimme ɲi ke ɲamunda, wirdu salle, a ho dumante ɲallini, Allah nan xoto lenki, an na wujune jurumu, xumana na gande kame. والسؤال الثامن, ke yani ke so segundi. A ga ti ɲi gara sere yogo sumundi na bure yogo. Gelli sino 14, i me kita. Haran dange lenki. Yogonu, a ga daga gon giniya, vur, a daga kara. An ga tu ke mbara tugana. Seren dambo nga, an ke daga vacances nga kara. A ga kara yo su watu, a mbara tugana. I kora kitana. A ga kide ga jila sama, ku ga ni ke tambo wutiya ko tabe i halle, i hallente wonta warganta hanan. I ni problème xote ɲa diga da kiriya. Xafa. Wacce keso be gi maxaw. Sere be gana bara sere soron cumundini, xo an ga kanna keme maxan kita. An da sere wari xummani, mo a hajun a halle te. Ala hanni sumundi, moyen ŋa maxa bare, an ganu ke moxo yi, an maxa sumundi. An na junubun kitaba, al jawab. O na ti jare ŋa axi. Na soron cumundi wajibi fe koy. Jakka ɲani wajibi. A do soro be na hanga an kamma, an ni dem ken wajibi ɲa. Sumundi ne betu wajibi ya. Surtout an ga na kanu nanti i nta jiran xollen cennen caga na lallen ŋa. Gambin ko nati jigine. Walla an ga na kanu nanti ke ga na tambolla, an ga na tugana sikkana ɲampono taxana ŋa. O di an nan jugande ɲa de. Ken ke Cheikh, moye ga na maxa, a di ma. Moye ga na ganta maxa, an ga na mugu bambo bommo, hafizahullah wa ra'ahu. Fodi yalla me. Ne ken jemu kay, Oustaz Cheikh Bamou Saxa Mbana, ga bondi. Ne mo, fodi yalla me. A ɲaana kam moxo, Faransi ay kunna de fodi yalla me. Wa thaniyan, na hinna ni be kunna ndangani xadi. Na mbara tambon tugana moye ŋa maxa a kabante ɲa. Junubu xoore ɲa ne. Junubu xoore o giri a kono wacaw. Ande bi kanu tambon xibaare ŋa. Surtout moye ŋa na maxa. Alay bi a wi gumane koyna kantoro arna hinnay. Ndeysaan. O di ɲime kamo foye ke, markadi ke France, La Chapelle. A ti ke kenge ho ga jila sama ngana sere be sumundi, ngana tambu, anta, ngana tambu. No, igo, wallahi mamungu de, xibaari xote, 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 xote yalle. A ti ke xa xande kini xibaari xote ɲa. A sama no, xibaari xote ɲa. Amari jagunde, ke an kusa jagunde xoto. An nan katu fo kitta jagunden di. Xanke ma saxe noxo su ga France ke mbaka. Tambo. Komene sa tambo. Na maxa jo, na maxa daga, na maxa daga, na maxa daga bonte ncira hunga. Bo ɲa Faransi ay siri. Faransi tambu tuge, ku yaxaru an ga na daga Dubai an da ga na ri. An do bagasi ga na ri. Bagasi ke taxanden su a ga daga tambo ɲe. Bo an xa katta hari an naburen torontunu kammo, amma naburun cu xasinun kitan kitten. An ga ne kange gagana. Ngeri sima, ma biti yugumu gure. Yo. Wa su'alu, golla heti key, wa su'alu tasi'a. Keso kabunde a ti, zawjuha fi Faransa. I kinana Faransa ya. Wa hiya fil biladi ma akhu zawjiha al-kabir. I kinana Faransa ya. I ke wa kara yere. I kina gida xore. Depuis sinon tambi do na xoto. I kina ro ye gullen. Alwa ka singa ta karagwa. Tora be gi kamma i kina gida xore be ga kandi. Allahu akbar. I kina gana giri wakan singa ngana ke wardi i kina battenga. A ga sure be ɲana kattiya. An na simmana ke ken ken ke in kara in re mun toxo maxa. I kina gani falle ko a gana yille Faransi. Ke ga golli bure be adami katta ta karagowa. Adami katta ta karagowa tasu hari serentire men katta kundu. Xalla ga yingini ma koni kinara hari tabana. Har tabana i ga kanna sumbunna ma kutitiya. Boy kina gana kemmugu sasa. Nanti gidadi katu. A ɲana fitna ɲa. Kay tampi de. I kina ni Faransi wakansi ŋa kara iri ga ille France. Sasa. I ga kuna. Ma ti ga ken konno wata gunu. I salli basan kamma ba. I ti ke kille ke i go gani kitteriya. Wallahi. I wa moxo ke su konno i kina daga da katunde Suriya. I wa su konno da. Hinda kuno gella gani katu. I buttenga ma sabari ye kiniya. I gana koni kina da. Sumpunga na kuti. I na junubu ɲa kitta ba, al jawab. O na ti yaxare ke dangani jabe ŋa. In kana al amru kama dhakarti. An ga da ko moxo be gelli kundu ɲagane. Maxen pe kita an kina giday. Ɲankawa ke goy. Hey. Sere nan kittella an xoxone ɲaxenŋa. Nge ke moy gono kundi kita tera xumme ware abada ho woren care. An kittello an gida ka ken katu xo sere ngire men katta mo xobe. Adamani kenya. Adamani ɲa. Koni xoro maxa me toɲa. Ye keta ke hay keta. Kinen ga na ri, an na ɲa xo keta ki xo an karanire mun to xa maxa. Karago kuy gono hay kundu wala. An ken bay sirono katiya, inda sirono kattan korenŋa. Anda sima kara taxe ŋa wari duru wan. Tammuna kara taxe ngori. Karan ku kuyu gono ga golli bure be debar niya. E kefa? Ni gono kortende. Anda hokita xa debenŋa xa qabila debunya hay sonen karan gondi. Arno de ma korte ma ware o. Ma ware de. O ha konno korte ama harami de kafira gunyani. Ya terinkana mene kati kinji hitala. Xonga tando gana yaxarin xibare ke ko, Nanti yaxarin konte kite, yaxaru konte kite maɲa, bo kunda, a ro kunda, bo kundu. Yay fatawa ke su tirinkana. Jemi ngana bange, yagu be gali. Misa sunu ngana bange, yagu be gali. Qasim, hay ke su mu quoi. Allahu akbar. Kartumu na maxa message bana wara. Ngeri ga mugu su daga ro jinga. Koti ke hay ku qabila nu ɲa hay Soninkara ɲimme anta sagu an toxon na mbugu ti nabure, an toxon na mbugu xa debe noxo nabure. Inti howa kari samaxa, an na xa debe ŋalla. Inan ko sene. An ma tu asana. Golle heti ke. Se heti ga sirono katta ŋan kanciro katte. Maro kuterano an. Sukuru kuterano an. Watiri kuterano an. Angiri jonko kuterano an. Trakiteri kuterano an. Tijonko kuterano an. An kin xana kori jamu koyni ke ɲaxenŋa. An na wani yaxaren ke tamaniya. Ke a ga parndi njaxali moxon nambe di, a ra ndala xamene. Aw, a ga nani, an ga da ko moxo be kundu ɲa ga na ko nan kina da pakkille me an danŋa. Seren na muɲi toran kamma. A ko te ɲani. An lemmun xoro, an da lemmu, an lemmun xoro. Har an ga na katundi imme ɲa da bari. A ken nan xa ko nan kina da. An jikkun ga na bono moxo moxo xa ka ke noxon ni. A ken ŋa butte ŋa na bogu nan bogu nan bogu nan bogu. A gen pandi wacca ken xoxone. A ɲaxen pa. Seha ɲaxen da. A gante sancine sun xoxone. An di nke heti. Har nan ta bagandi kandi kembe. A ra nta, a ra nta na bagandi kandi wo. I su wa haban kan. A ɲaxen ŋa ma, a ɲaxen ganta sancine, Alla ganta ɲaxen da, an do ku heti. Ey. Xa guma pati, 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 wandi yaxaren katu xallemme, a ko nan kina da. A gani kittara ŋa ko nan kina da, an na ko an kina soro. Normalement, imme kima hari kiɲa nanti manga na kono, an kina da ŋani, xo ngara ko moxo Soninkara taxa ke moxo la samante ɲani. Ke yindambe, Kirisu ŋa deben di Soninko ŋa deben noxondi, Kirisu ŋa deben noxo, debugumu. Ya ke xilli an ke mande, a ɲa ka moxo. An xa ga an xone ɲaxen kate kundu. Almuhim an ke so keni ke Alla kon nan coronda pakkille mente. Hari sumpu an ke, an ga ta ko sumpu ŋa na kuti ma an ga junubu kita. A ken pamena junubu wadi. Non. E sumpu nan kuti aran ken condon kacce nan kuti xa. Wa su'alu al-ashiru, ke so tamundi ɲa haye. Daiman salle noxondi sikkana. I do Fatiha xara ŋa ta xana. Ana ɲa ko ima. Ina illa xara ŋa. Ana ɲa ko daga mpaju. Maxa takini ku simme ndambuwa. Sere be ga na ya simme nga be ŋani kundus. A ga sikkana hohori salle noxondi. Min sallenti mama timi ba tuwano tina ndagi haju ŋa. Amma ga harti wattu wala. Seytaane ya hamunda inan calindi. Seytaane ya hamunda inan cangata. Wa su'alu al-11. Ke so tamundi mbado banandi. Wa su'alu al-11, o ti ke so tamundo banandi. A ti i ke di axin cuna France ya. Xa i yaxi ke, a ke ɲaxi Afrique katta ga daga na France. A yaqqen da munday, nanti la haɲi denge France ya, i gida malume. A ti ken ta munday ga yaxare dengene France. A, yaxare ke te ke xadi mi ken daga de. Yere ke, ayi, awa ti ke ken de, i nan tan dengene. Yaxare ndi yaxun bagandi. Na famu. Sarnu ku yaxare ke sarnu mpilire yaxare ke xanjo. A ti non. Nke ke ma France ya ta. A bara. A daga. Aw. A ga di yaxun bagandi ke ta. A daga halle. A ga di yaxun bagandi ke ta. I gida ga da yaxare mundu France a ro tay. A ri kara, a ri yaxaru hilli mundu a ro tiya. Alla wa Alla yaxarin bana yogo sa, a di heron xara malla ga de mana kiɲe France. A kiɲe halle France yani i gida ga ti, i ke ma ɲina wara de. Ay mi an daga. A ga honga katta sino na kati karagi. Nda mugude. A do yaxaren pay dome. Xabilan cuda muguwa. Wollun cuda mugu nanti yaxaren di yaxun bagandi yaxaren daga. Ke hay dome de ikki i gida ti ke ra xemmata da i da wara. I ga hina ke ɲa tirni gella gana ya ga daga ke do ke yaxaren ɲille katame kundu kundu. Hari jawab. O na ti jaben ŋa. An ga na ko moxo a ga na hinu ŋa ɲa kundu way. An gida, nge simma xo ma haga da maxanban xona, ku ɲa dabari kundu, xo haga daga o yaxaru ku hilli yaxi, na yaxare ke ya butten bi ndey. Bawo an ga ti yaxare ke ti mi galli France ya, a ma duŋe, yaxare ke di yaxun bagandi. An kina yaxi France, non ke ŋa famin. Xa gari yaxaru hilli yaxi kara. A golle ke ure, o ndi xe ke haga ti yaxare ke da ŋa, voilà. An bana he yaxare ya. Bon, ma sima nanti xo, a wasa gane katta yaxare ke. An golle moxon baham. Naam, nga hillandi be konnanda. Xa gida ga da kebe ko, a na xo tongu ma ɲagane honne de. A ke mati da wara. Xa toxo wa keta. Yaxare ke ga di yaxun bagandi, a dangi dana burun sagay ma. A ga na ga dangi dana burun sagay. A ɲa duma xa xobe ŋa yaxun bogu. Il faut yaxun nan tahiya. Hara ga na ɲi an gida ga na ti da wara. I ga ni misi ga dame. A ɲa me. Yaxun ɲa hay tappeta. Futtambo kurumba, tefondi kurumba. I na daga appartement ŋutu. Xa ga na, bo, an diga moxo ke da, an mati an gida ti da wara. An ti yaxare ke an di yaxun bagandi. Fabanun da maxa bagandi. Yaxaren kati yaxun bagandi ka moxo kundu, kundu, kundu. A na yigo na burun saga na ya. A na yigo na burun saga ya ma. Suwalun payiran kunne. A ga na ga ma yigo na burun saga yi, ay men daga ti yimme. A kin pagar na yaxun kati ɲa toxo yo. I ga na me wari gumbane, an gida ra watini gimba gandi, nan ɲa. A keta bo a ga na kundu keta, an ga ti yaxaren di yaxun bagandi, yaxun bakke ke toxon ga kari kona kamma. Hara ga nan ke ga yaxun bakke ke toxon ko wa, sariyan ken na gollu ku wa hayini. Yaxun bakke, kitana ga na ti da yaxun bagandi, yaxun bogu. Yaxaren coro ga na ti da, ida, hodo la yaxaren ŋutan maxa, yaxun bogu. Yaxaren ga na ti waccan na burun bay, yaxun bogu. Xa nan ti yaxaren di yaxun bagandi kuna daga ti yimme, bite ɲa ɲa xo ŋa yere. Yo. Xa kita kilu taxe moxon da, ali hala moxon da, i ga ni misi katta me. I ɲille yaxu tana tappa. A na futtampo bagandi. Xadi an kine, xadi an gida, il a bien fait de, il a bien fait. Ku yaxarun da ma an ga ma ku wutu, mune ɲa harna ngari. Surtout a ga na ɲi an ga munda. Ko sere benu yaxu nga wurnu nan daga Faransi, ko ke moxon da mi. A ga na kiɲe Faransi, nge ke maxa la haye, defal nanka, an moxontu. Suru gabu ɲa hay Faransi, ku gabu ɲa sakka Faransi, kun xanta munda yani, xaali siro yaxare na ariyeti, kumpe mullin tenkunu wata. Yaxare be ga na bari kinai. Illa yaxare be ri kina ga na wara me. Walla yaxare be ga na wuro a ga na ri, i na tijadi. An do kumpay gemme foyu kuwa, a ɲaxen pa kittendi, a da remmu. A ga na nke ŋa ke ɲaxare munda sasa. An nan maxa daga banan digamu. والسؤال الثاني عشر, kesu wa 12. زوجها له زوجتان. I kina yaxaru hilli a na maxa. Misiman ko français. Yaxare suwi durandi ngira. A na ɲaana bito filli filli ya. A na bito filli wi kiteren banŋe. A na bito filli wi kiteren xa banŋe. I ke kota bito fillandi kiyani kiye a ga ri bogiya. A woso yaxun mundiya. Bon, ke ɲandi la sama. Ma ni ma daga i na du kinai. Ma ma daga. الجواب. Jaabe ŋa Allah kuma yaxare. A ga na ɲan turu ɲagane. E man nay. Min ke amandi ga me ke faham. Bo anti a bita hillandi, an kota hillandi. A na ri boga ŋa kiye. Bon, man na do an bito ku hilli ga na timme. An da ɲan gunna, n ko ke fahamu mene. Yaxaru hilli a na maxa, yaxare su a na bito filli a ɲaana banŋe. An ken bita hillandi, a na ri boga ŋa kiyen ŋa, nanti raxa kuɲa. A na yaxu munda ŋa. Amma ku kunduwa. An bito ku hilli ga na timme, frein. A na ni an ɲaxe, an de ne ke ya kotani. Arni boga ŋa ke ɲa i ba ga yaxu muruna ŋa ba ke ya gane, ken tara gana. Ken tara gana. Ke ni faye ɲa. A he yaxu muruna ŋa an de nen kota ɲa. Xa gilla ga na ne, a ga na wuyan banŋe, bito filli an ta maxa banŋe. Ar je paxo lenki wuro. Lenki wuro a daga banŋe. A xa wuyi. Xa kira. A ɲa kota hay. Xumbane xa wuyi. Ke ɲa hay an wuro hillandi. Ke wuro kiye. A ɲa hone ke ŋa. Gella ga na ke wuro kiye ɲa ga na. Paxille men ta yere xay de. Yo, والله أعلم. والسؤال الثالث عشر, kiso 13. Yaxalle ya ti wuyum pa sino 18. Yaxalle ya. I habanti ɲaxi. I ti habara inta mun diga yaxini wacca. I ga mi xaranŋun timmandi. I xaranŋen toxo sino sikkiya. I fabati mi ga ɲaxiya tan. I kiɲe sino 18. I habati mi ɲaxi i ti papa. I ranta yaxini. I ga mi xaranŋe. Awa tanganta yaxini. An ni kike loxi kanŋa. An ni loxi kanŋa. I ranta ngardene i kandi ke moxo kamma. Sino 16. Tanken bayi ɲappati wolo ndaxi. Yo, a kenke ma kunko de, nke anda kunko hayta tampe haqqe. Anda famune? A ti ranta ngardene an kandi. Nganta mpa an kana ɲa timmandini, an ganta yaxini kencu ranta ngardene i kandi. Aywa. I ti habara ngani, a gana i kundu ɲa ganani. Mani mara kenko habe keda mugu wa ba no maxa xurinda. A ga na ɲi kundu ɲa, a ga na ɲi su, xa ga na ti yaxiniya, i ga na hari yaxi, i nta sarana de. Ken be nan dinti kina ga munda, wi kina munda, i nta munda, i ga sarane, i ga na ken maxa ga picci pacca, boyran dalle minen toppitana, i gi xara yin xara ga na timmandi. A ti na fen do kontu i yaxi. I ga yaxi, i yaxi halle ti xasu naxati, i mi farla ŋa. I daga pharmacie ŋa, i ga teste ndabariya, i ti wari yaxe ɲaane, i da bonondi. Kanu be giya sasa. I ma tuwaxu nta i sakki haba, sakki kina. Ko i ga ma ko i soro ku da ma junubu ŋiya ba. Sakkanta i kina. Ke ya kanu ye haya aljawab. O na ti jaabe ŋa Allah ko yaxare ke da. A do wole ɲaxare ke da. O ga ni ŋa na sehebe konno. Ke ya hay. Nan di sere maxa daga doren xoti tewuye kamma. Afta nara tirindi. A ɲi me do Allah naxa, a ɲi me do Allah naxa ne. Na noxo mono ni do ke sabu wa, sabu ɲani ke. Na noxo mono ni do ke sabu ɲani ke. Noxo nta bonno kundu, my friend. Noxo mono ro juro ɲa da. I ti yaxari lanta xa noxon carana. Watte way, noxon na bono kundi xaworo. Xa tanke mana hi, an xara ɲin ku tu. Tonŋu an paxa maxa. An paxa ka tan na ɲaxi. Sino 18. An kiɲa halle ke ŋa yaxanne. An na ma yidu ku yaxu. Allah wa yaxini an na kontine an xarayen ŋa a ga na gemu. A ga ma hari gemu yimme ke ta de, an ga na kebe ke tan takken bay ke ɲayi. An na famu wa? Kan ta daga nan ga no golla ga na bono mi do ke sabu. An da hiburu xore ɲa yere. A ro nta tan nan ki xaraŋe ga ni xaranci habe hina. Hara ga ni shari'an xaraŋe ɲa ga nani. An xawa an nan paba ɲamari xalle ke sigindi. An paba da hilati a wari, an ke ma wari. Sino 18 le ɲaxare. Sino 19 le ɲaxare. Kontini kenta moxo tu i gum pinŋa. Ken xura. An ke na pare koto koto. An na ɲimmen send. An na ɲira murlond. An nan para fellanduwa. An na daga école ŋa. Non pa ka turungu. Aha. An paba ga na ti yexi. A ra gare ɲa ko yere. A ma gare ko yere. An xoro, sino 18, sino 19. Le ɲaxare nga maro kinan kaɲa di halle. Sarno kiru mattaxu tongon xani maxa. Lemunu kuran xawana sarno ku famu. Xaro sarno ku wa me do hi gabe. A xa kanne ɲa hay sarno ku rono kundi ga mu yogonu konnen ne. Hari ga siri maxa yaxi kari sayi. An jarna ki haga kanu an ɲaana. Koni sarna ɲantampe. E Allah. Sakkanto ke kiye. Kiro. Limunu ganta saron terinkana. An ken nan nencu hallemme kena. An baydo ayan ndeme. An baydo ayan cege. Ha, maxa ban xore. A kenta famu. An ta faham ba moxo ɲimme a xotenni. Nge hammin dadi o na ti pene nge hari banjuni me ayo. Iye. Sella taxun kuma bada dogola bada purti parta. Nga na ti hoy na ti ay. Daga Banjul. Nga tanda na karna firi ju do marga Dakar. An yimme ti amati mbaba. Anda mbaba ɲa mbaba na to mbaba. Tubi kata Allah ya akhira. Anda golle bur xoro ɲa yere. A ga ne haraga nan duga a sari, haraga nan ga sariya ɲa garanga. Wajaba nga na sigindan na ɲalu. Sakanta ga na nga école nge ɲa garanga. Naam. An golla gema gemu de. An ke baga mallo gobe. Nge ma hari mallo. Ko nan de amma sara am pa bada am an kine. Nge no kontan na dabariya. Tubi kata Allah subhanahu wa. Anda golli buru xore ɲa yere. Golli buru xore. Killen kinan kine. An nalle mun cara. Allah gandalle min cara na do garange. Garange ngara. Ani me. والسؤال الرابع عشر. Kisu wo tammundi mpay do naxatandi. A ti bugu Faransi 2010. I da 7000 euros a toxi kontu. I bayi be di haba ga saxe habe. Yogo na ti faxari. Habe ngi da ɲaxare. O kuna ke ɲaxili bayi ŋa. Nga to yogonu kun na ti bayi. Saxente yinne. Sima futan kondo min nan kol. Kuɲana ken xi. O kuna na ti mbayi tan. An bayi do an baba gi da ɲaxare ɲa. I di bayi ya ɲa procuration ŋa. Ana mugu kontu ŋa. I ke bugu Faransi 2010. I ma yille ma yirigi. I bayi taxu xa sinundi. I ga ra tirindi ya manka ŋen sigi. An pabanti i ni bagandi, i di bagandi, i da xay katta an paba, i ti me bayi. Gollen petu kunduwa. Hari ha bagana tan ni bagandi. A koni da kenke. Nan te wallem, an paba ti nan xasinu liti ko. Walla a ga na ɲaga diga, an na ko. Amma xa woyi xalisi mberna. A ti ke 7000 euros, 40000 seha bane, i da ke ɲa kitadi. Vraiment golle ke di toro, I sondomme ɲaxasi. A di xanu yen ɲimme a roxondi katti habay. A ro yixen xo maxa. Ke di toro de. I ke hay kas, gel gel 2010. An ke mo, i xa jikken pay Alla, sage ku xasunu, an ke nan taxu kunna amma koni. Illa ngana sariya ke. I hay kalima muruniya, o ga ra i walla kille be. Boyna sitti ke. O i ga ngana kon sawi benu mukku soro yogonu xibarunga. Kunna yonki nahana. Mi xawa kon sayi kitta ke xibare, al jawab. O na ti axi ke dangani jabenga. O da Alla ɲaga ke 7000 euros arna a tammun, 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 tammun sagan. Arna ngari jaga sabariye, a do muɲe. C'est vrai. Hi toxinte ɲa, hi mamante ɲa, xa mungay. An ga di ɲa tirindi ti Allah subhanahu wa ta'ala, mungay. Maxa hammi tigiti, an da suno maxa tere, maxa hara girindiya, lenki halla ya kane. A ɲa xo hoho maɲa. Muɲi, mungu ke frein. Sabunu benu gara wande ma nan na mungu ke. Hadise ɲanti anta wa maluka li abik. Adama remme. An ɲimme dan na burun jo an baba honi. Ganni me solen gara lemme ngana gi terranga. An do hoho gari. An ni kinan baba. Aha, baba ngaraga Allah, Allah dingal ta kuwai. Ya hay. Ke sabu da ngana simme ke nan dan baba hona ɲimme. Aya hona na burunga. Ke nan de man. An de ganda ke ko de. Alayhi salatu wassalam. Wa thaniya. Sabu hillandi be ga an de mana. Ke xibara an na muɲi, an na mungay honne. An baba da ho siranga ke ɲampunu, ke 7000 euros. Billah. An baba da ho siranga. Gelli, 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 amma muri haqqatan na haqqa toxo. Na tamma muri haqqati. Diga moxo ɲan. Na lawaran ken nalli. An bire, an xore, an jikkunde. Ana tan na kun kara kile axi. Kun ŋujinin kontiŋero nga be ɲan. Wa thalitha. Sabu sikkandi be ngati an ga na simmaya wande mana munguno xibare ke anti gele 2010 an ga kara. On est 2021. E bari gabe kara ken noxo di ko. Alhamdulillah. An gi mba hinne birene ya. Ken pasanda ke 7000 euros. Sino 10 na ken ka husere nguyunga. Ken nan basangunta 7000 euros. Wa rabi'an. Sabu na xatandi be gande mana munguno ke xibare. Hadamaren misu kebe go maxa ɲemeneya. Kebe ga Allah bangi anda ɲemene. Wa khamisa. Sabu kargandi be gara wande ba nan na mungu xibare ke an na muɲi an junubu mburuxe. Sere ho ganan kita gana mama an junubu ɲa mburuxe. Xadi ho tallankahu an barake. Sarna nga da buttu mbi suro lemmendi ho tallankahi an ke lemme barake. Lemme nga da buttu mbi suro habe noxondi a gana ga da habe ke toɲa ho kahi lemmen xata. Wa sadisa. Hiyu tumundi be an ga na simma an ga muɲi na gande mana muɲi nga. Na bu bono soroyi kunnan bonan ke na bure. Aray kundan kunna bure fabe ma yiga bayi ma yiga. Ara wayana xenna na na sigi gonu kane. Bilongu 10 dina daga. Iyo gonu karni mew. Ara wayana hayano naro sere mangazi ina xalisi faya maxa anan bunu ke ama ma yiga bayi ma yiga xalisi ke xa haga daga xa. Walla imben naro ana am xasin cu bi walla kokseri anna xalisi wisa anna wisa mun ne xalisin kinai ina taxidi. Ngiɲa xobe xalisan na kinai ina taxidi. Walla nan kan taga anna duguta anna wara luwayen anna yigo ɲamari luwaye ke ana tambo ani tambo ana taxidi. Walla ma luwaye gumu kuna bara luwaye ke metugana kusu haga pirdi kudiya sarna ma hara yiga. Angen nangexa. Walla yegonu xa simbo nati man yaxaru. Ya kinni yaxaru ɲa. Xalisi xore na ku yaxaru ni ga ni deturna. Ini taxundi potindi ina dagi hajunga. Sarna mi xalisi ni ga sakka bayi. Walla carase yegonu xalisi moti carase ɲayi. An ken xalisi nga bona amma da an bayi da an paba ga da yiga. An ga to an ken ga na moxo ngugu banu kala ngai kuntina jangana. Wa sabiya, sabu yerundi be gan an mungu ni ke xibare, saha kebe gan maxa nan puno ke na bure axi. Sabu segundi be an ga na simme da yanga mungu no xibare ke, keni fuwayi Allah ga dara kutu nanti ma anan kita, anan kita naxa. Sabu kabundi be gande ma nan ga na simme xibare ke an nan munga yi honne, arawani nan xeerin pay ke de. Qala ta'ala, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Allah ta'ala xibaru yugunu waxa kite gante gi ma xay, ane xa xeerin pay ke. Wa ashira, sabu tammundi be gande ma nan ga na simme ke xibare, bire noxo ɲahe o gadi, anta tu man xanari xalisi ga lemme maxa xo ki xalisi me walla walla ho be ga n punu ke, a ga tambo ke be ga ro lenki xumbana yan tugene. Kusa mungudo xibaare ke ya lew, an ni yampay mundu du. Gella gana an paba ga santi golle ke dan toro. Here yana tunanti ya ke an da golle ngara. Wa su'alul khamis ashar. Question tammu ni mbado karagandi. A ti ga ni fatawanu ku teren ka birenu. I ti ni ya modi jaganan ke yo, ma yala nga do soro ku kanu ɲayi ba, a do soro ku dingiranu. Lemine, alli jumani, lemine ko tayi wa ti, minne ga ni kandi ya ba. En daga ko nganda minne me, an baga kan jamane. A ti ho be ga ni ga da ken digame ko, ndan ke fatawa, i ga da teren ka fatawa, i ga ta ko debu gumu ku. Hôpital nu nga rini debu ku di, kamudun debu ku, burusunu ku di, gollen ta hasay, golli sire. Xa debu gumun nan xawa nan korosindi. Docteur xari mbane maxari. Yugon re xare nan. Kena yugu njara, kena xare. Ati wallahi yere. Ndabo to xalilo. Isi ga ni kare, i ga toyi. Xa ji xote di katu. I di gidare ɲaxare ɲana hôpital ke. A da ke tunci. Kembire ke wa kanalo birena ga. Wa sakka barenga. Walla ɲagani mey. Dogotoro igo ngari de. I kumma simana anti gedi wari de. Ke gedi wari. I wa sakki barenga. Dogotoro igo ngari. I gidalo ɲaxare ke da mani xa da bari. A kakka hido a ga kuranko ɲa. Ma jawara kunnanko. Dimanda ke wari. Na dogotoro njawara kunnanko tab. Ma ga kuranko. Ni raga. Kima katu ho ho konno kembire ke wa kallen do bire naxa. An na fam. Ni ga bakka bire ga da kanni. I di gida ɲaxaran kiri. I tanke. Ken kota an ga iti hôpital ke an ga dagi tunji xibare ke be ga ɲa. An da simma i ma wariya. Kembire i ɲa la ɲagani me. Mandallo ke gi lemme. Kino dogotoro ke anti i wi munda. Allahu akbar. Cida jaragi. Nan dogayi. An da wari. Andi nje hengari. Ahi. Pourtant, ndari ka kara noxutu. An da famu. I daga dogotoro ke ga sagata, i ti ke alli yere ken kote ga xaji. Ga toyi quoi. I di le ɲaxare ke be ga ra kote ga sakka i ga kallelo bire naxa. A ga ra moxo be da bara ngana se i ma wariya. Awa mu ke ɲa nan. I ke debe le maɲa. An ga na keme illa, i wa konno debugumun da, i wa n kolon da ko na ɲimme. A ti ke andi kayf. Xonna ke noxu ken, ken na ɲille ke, ken konno wa tan. Debugumu ɲa palasini yere, in jigi gollenga. Al jawab. Na tanda jabi, akhi, wallahi, andi ga mure ga heti. Haranga man nan ke histoire sagandi. Sere su wa tu nanti ku moxonu, hiri gullen dadi. Dogotoro yaxare, deben ga n ballu. Dogotoro yigo, deben ga n ballu. Deben pon nan xa yaxaren cu lew. A su gana jara ya bangi. An xawa dogotoro no ko hari ngati golo yaxare, an xawa dogotoro yigo ndi yakke. De gumu kun xa sikke kamma. Wacce ke alhamdulillah, o da ɲaga le tammaxa, o kunta kapitalu, o na burusu ɲa. I na dogotoro yigo ndi yakke ɲa beroy. Dogotoro ke di yimme yakke ɲalli. A kinen na igu njara. Yaxaren na igu, yaxaren na yaxaru njara. Bo sere ga ɲa kame turuŋe, an da n kina ga me kamma ke. Walla an da ɲaxe ga me kamma. Alla nta moxo yego de, in xawa ke moxo. I ga na mundiye, in ta ballawo. Leta bireno, wo haju ŋiye, i xa haju ŋiye. Ha, igo yaxamban kawante, dogotoro. Awa hôpitalinŋa. Maxa tampi. Maxa tampi sahare suntay. Yaxaren xayande ɲaliɲenni. Yaxona yaxaren kita. Ho ho dane wonday. Ke hay ke masi be taxunu ke yaxare gijime ke kondu. Na hempe xannen daringa. Haraga na tigi ke yaxare kombon kamma ni kitten tigi. Yaxare ke maxa ho ho ma ya ke maxa ay wisteneya. Ale duna ha giri kondu. Yaxarun kitanden ne yenni. Turumun na ngaba igondi. Problème ke hayran kunne. Wa thaniyan, nga hillandi be konno. Gollu benu ma sabunu benu ga ngabana jeni liti debu kudi. Ni ko nanda ho hana, ke be gotoron xibare be kundo ha kamma. Wa thani hillandi, lumu. Batuma waxanne ba, lumu, saxa. Ko Yesu i ga saxa ndabarne. Gambingo nati lumu. Amma lumu ngarde. Asideni xa bone ɲaane. Jiyeniye be ga ɲaana, i go nati lumu, i go nati koye. Jiyeniye be ga ɲaana, kuri yaxani gabe hay sarne. Yo gelli ke ga nani mballe. Tini ga lumu ŋa. Ha boya. Ha boya. A rawa ɲaana, haju sunta maxa lumu ke di. A di tuŋe ɲa hagada a gemundi, nanti ŋemuno. Alla muɲini ya de. Alla ken xa mu ɲempeti koriye, munguye he. Xoron maxa ɲa de. Wa thalithan, hi sikkandi be ga ngaba jeni yelli ti birin panke. Birnu kundari hanke debe gedi. Sado hanke bilaga karane. Ma woy malla. Wa rabi'an, sabu na xatandi be ga jeni en cabu debu kudi jinnandimmu. E kun kun turun do ɲani. Wa khamisa, sabu karagandi be ga jeni en cabu debu kunu gondi taliban canguku. Yaxannu na soro talibon da. Problème ya hayra mene, Cheikh. Wa sadisa, sabu tumundi be ga ngaba jeni en cabu de be kidi. Ku école en xaranmoxo. I ho gabe na kanda ɲa karna, yaxannunŋa, a do yaxaren xoro. Ku pharmacie nga gano. Allah. Sabu ɲerundi, yaxanbanu ku dange miskin jange. Kuran lemina haga tab, debe lemina yigo, debe lemina yaxare. I hawini miskin ɲa kattale. Wonde mugu nanti wacca ke ɲimme, na miskin terin ganta xa dile, i me ana dabare na ɲa xo gambare, i me ga miskin lippana, i ga wini legene, i ga kono har yaxarin xore yaxin toye gono, kunda gana kahiya, i benu kinanu gantana, walla benu kinanu, gani yaxaru ɲa. Wa saminan, hi segundi, kummu kundambu benu anganti moxontu. Mukku binnu ɲankande. I taxanden ju kortendano. Kun xa ga kanta be karne xa no ken pantay. Walla mukkunu benu gi yankande ni kanu ku noxondi. Ni ɲaxo kallemmu. Ka ke guncu wa gunnenga. Birenu, sono ni hakidu. Anna simana ko finkin do ɲani. Ano ma har finki xamen. Kono howa da barni hakkille la ganta wutu. Ana mugude. Kabundi, nana gananu ku yogonu, kun xa turi. Wa su'alu sadis asara. Question 16ndi. A do tirindi, salatu tasabihi, a ɲa moxo. Salatu tasabihi, a rakanu hadise ɲani, annabi ga ti, haba tudu nana Abbas, ke salli moxo, an ga na kata da, wurosu, a dabari, ken ga ndayi, juman wurosu, ko kesu taban, ken ga ndayi, xaso su taban, Allah ga nta kenda, sine su taban, Allah ga nta ken xada, an na ɲa ŋuyu noxondi taban. Ara kenya ko haba tugunne ke da Abbas. Anda fam. Salli moxo keni kande a rakanu naxatiyen. A rakanne so ngana Fatiha xara, an ga da soran caxa kamma, an ciginte ke, katanga daga na uruko, an da subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, an na kotanu 15. An ga na daga uruko, an ga na subhana rabbiyal azimin ko bihamdihi, an na sagay subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, an na kotanu 10. An ga na giri sujude kedi, an na koto, an ga na giri uruko ngendi, an na kotanu 10. An na daga sujudi, an na kotanu 10. An na giri sujudi hana, an na taxu, an na kotanu 10. An na daga sujudi hillandin xa dabari, an na kotanu 10. An ga na giri sujudi hillandi kedi, an ke su ke hayiran xunne. An da gilli katta a rakan pilandi ke hin, an taxunu a hinani, an na kotanu 10. Salli moxo ge hay kundo. A rakanne ma time ba, a rakanne kuni xadi su an baɲina kunduwa. Kan ga na ɲa kundu su, a rakanne su, subhanallah, walhamdulillah, wala wallahu akbar. An paga da ko a rakanne su 75 karagiya. Xari se ke tutuwano magamar de. I gonta saha, i gonta wa saha. Yo, sawrin ko tuwanu nga hamana i kunkunti ke hadise ke ma saha tan lew. I gono gon xara sahandi. An ga da kebe ko ken bale nan di hadise be ga ti suma nan nan gaba hohon tamaxa i sumi a ganta dullen do dakku. An tan na ke manan pam. Xa ga ti urun ci kanan kanan gaba. Fonta maxa uru na hila a ganta wuyu ɲaxo. An tan ko ke ɲa famu. An ga ke bane famu ko har ke sumbana o. Seden cumu. Ama Allah ko sengar. Maxan ci hende, furti xardata. A sume barajin tada. Seden da urun ci, urun na hilan da bari. Illen kare. Ala sunya dori gotiye. A xa urun ci ke honta da ganta wuyu ɲaxo su ambana. Wa su'alu sabi ashara, keso 17 ke, a do ɲerundi, yaxanne be ga amma, yaxanne be amma ga daraga na sugundi, amma ma yaxi, malla wa yaxini ba, ay, astaghfirullah, amma ma sara, a da sugundiya, yaxanne yani, amma ga daraga na sugundi, amma ma sara, xayan na sugundi na xorondi, malla wa ke ɲaxane yaxini, Allah nta yaxini. Qala ta'ala, wa akhawatukum min ar-rada'a. Allah dali xa a yaxaru benu, xa di ga sugi yaxari mbanu, yaxun kabanden ŋa xa maxa. A ga na ga xoran ma maxa, amma a ma sugundi, a ma sara, xoran ma maxa. Allah wa ke ɲaxini. Wa su'alu thamina asara, keso 18ndi. I ra ɲigo, i ra ke ɲa dange Qur'an tangandira. I ra kada nan ta ga na Qur'an ke tanga, i wa tere kinne, kan tere kinne, i ti ma howa ke ŋa ma honde, howa i de. Annabi jaabi, "Ittaqullaha wa'dilu bayna awladikum." Xa kanu Allah xa tolo ɲoxare mun naxa. Na kuye kini lemme amma kini kuturu ŋa ɲenge ɲa an taragana. Wa su'alu tasi asara, Ke su 1800, a ti di kagu ɲaxare ɲancaxu sunxason kiye noxo ta hillo, xa kota bane ke heti. Masha Allah, wala quwwata, i tuwaxu ma ɲayi. I da tuga bito naxati ya tuga sunxason ga kara. I ke ma sinanti xo alkafara ke, a waxo ali halana kunduwa. Mi ga di mbu ken kota nga diga ma alkafara moxon kamma. I kilu ŋari xallen kamma, i ti xani xallen tirna aljawab. O na ti an da jaabe ŋa axi. O na ti amina. Ya Rabbi, ya Rabbana. An ga da ku duwan curu benu koninda. Ya Allah, yelli Allah ga ni jaabin nan cuwa. Al muslimen lemmen cuwa. Naam, Allah na barake wala ga hinya wa thaniya. Nga hillani be ko na nga ke alkafar no ille hay kun. Sere ga na saxudu i kagu ɲaxare sunxason ke ŋa ta hillo kota bane ke di alkafar no hilli ana. Xa ga ni kota bane ke ya ga ni, a saxuda i soxo banga, a be laga alkafara mbagandini, a yille saxada i xadi, kota bane ke noxo, o na ken ci kontona alkafara bane ya. Xa ga saxada bito hilli ya ta, alkafar no hilli ya. Alkafara ke ga ni kebe sasa, a ya ni, masha Allah, a na kome xanne horo kome ga maxa. A yugu ma yaxarin ma. A ɲa misilime ta kahirin kome hede. Naam, ken ga nda na xa su hilli sumu, i ga me batta ken ga nda tandu be miskine, a na kuɲa yigandini. An ga ti xo a tuwaxu ma ɲa di, n ga da kebe a ri tuwanu ndigamundi. Sere ga na saxudi kagu ɲaxaren batte sunxason kiyendi. A ma ɲa tu, alkafara ŋa i mantay ba. I ta ga na ɲi a kamanganta tu nanti nan caxudo yaxaren batte ŋa sumen noxonde a haramunte ɲani. A ga na a kamanganta kentu su alkafarantay. Xabari a ga na gatu nanti nan caxudo yaxaren batte ŋa sunxason kiye an tanagana. Xa tuwaxunta alkafara maxu kiye di. Alkafaranta xenne, a na alkafarantu gana. Parce que a gatu ke nanti yaxaren kapalle maxu mbaramunte ɲi. A ɲa walla du bana. Xa ga na nga sene dabaru su alkafara ŋa yi. A ga na ganta nanti sume kenta sume ke. Yaxun masala xo tubabun sasa kun. A silamaxu, i ri gi a na sunxasu hana, a ken matu, a ken da simmamanti, na simmanandi, yaxunta ho torono sumen ŋa, a xusa yaxun dabari, paxille men ta yere. Wa suwalu 20, ke su wo 20 ɲa hayene, i la ɲaxarin xore ɲani watti an da kita de, ken xa ta xoro halle, mumu, a mumu. I da nda dotoro mbange, a na diga. Saha, an ta diga mo. Vraiment, ken di windi ya xo ɲa. I da hada ma ke su ɲago, on di wiren me ke da, ya Rabbi. A do ga ni sere ga ke sahare tu. Al jawab. O da Allah ɲa ganda axi, yelle arna saha ɲa Allah ɲa ganda, ya Rabbi. Arna diga mundi, arna sagi du maxa. Wati kena konko bakka hatenga. A do wasun ten cule wa faniya. Nga hillandi be konno. Watten xotoye. Awa ke sabu. Mari gati watunte ille kare. Ama digamu. Watten xotoye. Arwane ne lagana. Jinnanga te. Arawa sere ne lagana. Na usa mumundi. I ga na seren kati yin kollan. Ma ga na xini yin kollan kamma. Arawa mumundi. Wa ala kulli hal, ar-Rabb huwa al-alim bi haqiqati al-amr. Allah na hike haqiqan kentu fo be gani. A ga ɲa fo foyi. Anta Allah kumpana. Anta Allah kaɲana. A jarani moxo ŋa Allah maxa. O da Allah ɲa ganda jalla wa ala. Arna saha ɲa ŋa da. Sere be gana an ga moxo tu ke watte. Ke watte jarandi moxo be nda koro digamunu. O na me dema. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya'tikum.